Bonchari. Ere ekero arenge mpaka omowaziri, eh, nere aye ngosoma achiete gosoma espeech ya president, abanto bakamwogerera. Nkaminyokiwa buna ninche nabanga aogererwe. Erio ekero arenge ororo eserekari eye yarenge engiya, lakini rero ekero basokire korwa ime, eserekari nembe. Gosimba obeire nyemenwa ebere, nere ogosaria egesaku, gesaku nkeiyo ngosari, nimbwate emiaka hamsini na sita, imanye gokwa ase omwaka one bw'emia Yeso tarairana. Egasi ero nkonyekora ande ase emiaka ya ikomi inde obisi, Nyasae kang'ere omoyo. Genda aroro togokwana arambe, ndore gose nkong'orokia more ebiara bibere gose mong'anyi. Onye totageti, aye nabo okobeka nse, tororane baadaye kogosoma. Arambe! Nomomura oyo mogwanchanera aria chitabu ibere, tomange esegi gochia Nyaribari. Arambe! Simba Arati, William Ruto, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa.